Parau mau tiʻa te taime nei i niʻa i Tino TV, hoa here mā, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te hepetoma ʻāpī monirē 13 nō teie ʻāvaʻe nō te mai roto, nō Tenuare i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. ʻUa faʻatē mai te ʻāmuitahiraʻa FRAPP i tāna faʻaearaʻa ʻohipa i teie avatea nei, e vai ara noa rā rātou e tae atu i te taiʻo 20 nō Tenuare, taiʻo mahana i tārenahia nō te hiʻopoʻa faʻahou i te haʻamaraʻaraʻa moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa. I mua i teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tei faʻahitihia e te FRAPP mai te hepetoma i maʻiri, ʻua tiʻi te taiete Air Tahiti i te mau tamariʻi i roto i te mau motu e faʻahoʻi i te mau manihini, ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia fifi i Tahiti nei. E hau i te 90% te pau a te mau fare fāriʻiraʻa manihini i roto i te mau motu, inaha mai te faʻaararaʻahia e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa a te FRAPP i teie mahana, rahi te mau rātere tei faʻaʻore i tō rātou tere i roto i te mau motu. I mua i te pūai o te ua, te miti e te mataʻi, ʻua faʻaoti te tahi mau tamariʻi nō Porapora, ʻeiaha e rave ia Maupiti Express nō te fano mai i Raʻiātea i tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻua paʻi mai ia Apetahi Express nō te pārururaʻa iho ā ia rātou. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, e nā teie parau ʻāpī e ʻiriti i tā tātou veʻa nō teie pō nei, mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua faʻaoti te ʻāmuitahiraʻa FRAPP i teie avatea nei, e faʻataime i teie nei faʻaearaʻa ʻohipa nā rātou, terā rā, e vai ara noa rātou e tae roa atu i te taiʻo 20 nō teie ʻāvaʻe, taiʻo mahana, i reira e hiʻopoʻa faʻahouhia ai te parau nō te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa rātou i roto i te tuhaʻa D, e i niʻa i te tuhaʻa moni 250 mirioni tā te hau fenua i faʻataʻa, tē ui ra te FRAPP, ʻia faʻaʻohipahia teie nei tuhaʻa moni, e hia te toe mai nā te mau rave ʻohipa, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Naya Bennett. Maoti te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi i rotopū i te ʻōpupu FRAPP, Anthony Géros, e ʻo Teura Iriti, i faʻaoti ai te ʻōpupu e faʻataime i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, inaha i tō rātou reo, e tariʻa faʻaroʻo tā rātou i fārerei atu. ʻUa parau mai te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te peretiteni o te tōmite ʻohipa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ani atu rāua i te fārereiraʻa mana i te mono peretiteni o te hau fenua, tae noa atu te faʻatere hau nō te fonction publique, e te faʻatere hau nō te faufaʻa, e tuatāpaparaʻa i roto i te mau aniraʻa tā mātou, tei hea te faʻanahoraʻa, tei hea te faʻaitoitoraʻa, e aha te mea e nehenehe e ravehia i roto i te mau taime i muri nei. 250 mirioni te tāpura faufaʻa ia tā te hau fenua i faʻataʻa nō te haʻamaraʻaraʻa moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa tāpaʻohia i roto i te tuhaʻa D. Mai te peu tē māuruuru nei te ʻōpupu i teie tino moni, tē uiui atoʻa ra rātou ē, i niʻa i te ʻāpaparaʻa o teie moni. ʻUa ani rātou te haʻapāpūraʻa i te peretiteni, e ʻaita e pāhonoraʻa i roaʻa mai, te tumu atoʻa ia rātou i ʻore e i tuʻu rima i te parau faʻaau. I roto i te nūmera a te peretiteni o te hau fenua, tei roto pauroa te haʻamāuʻaraʻa o te fare tuʻu rūtaʻa pauroa. E nūmeraraʻa mātou, hōʻē nūmeraraʻa mātāmua, ʻaita te faito moni e taeʻahia i niʻa i te 1856. Te tahi noa pae, tā mātou parau ra, nō reira mātou e parau ai te parau, e tāmā te tahi pae, te tahi paraitama iti e hiʻo noa mai e paraitama. I te reo o te ʻōpupu, 1856 rave ʻohipa tei tāpurahia i roto i te tuhaʻa D, rātou tei auta nei i te mau mahana atoʻa i mua i te maraʻaraʻa o te moni o te oraraʻa i te fenua. Mai te peu tē haʻapāpū nei rātou ē ʻua faʻataimehia te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, tē haʻapāpū atoʻa ra rātou ē, e vai ara noa rātou i niʻa i te ʻohipa e tupu mai i te 20 nō Tenuare, taiʻo mahana i reira te tōmite rahi a te mau rave ʻohipa a te hau, e hiʻopoʻa ai te haʻamaraʻaraʻa moni ʻāvaʻe a teie mau rave ʻohipa. ʻĀreʻa i tōna pae, ʻaita te taiete manureva Air Tahiti i tīaʻi, inaha i tō te ʻāmuitahiraʻa FRAPP faʻaararaʻa i te hepetoma i maʻiri e tupu iho ā tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tiʻihia te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i roto i te mau motu e te reira, nō te faʻahoʻi tiʻa mai i Tahiti nei, ʻua faʻahoʻi atoʻahia te mau taʻata nō te mau motu, ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia mau i Tahiti nei. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Mata Ihorae. C'est bien Raiatea Tahiti sur le VT 452. Mai te hopeʻa hepetoma nei, teie nā rave ʻohipa e 21 i te pāhonoraʻa i te aniraʻa a te mau horo pātete, tē faʻaau nei tō rātou tere, faʻaʻore, ʻaore rā, e faʻanuʻu roa. Là, on a 54%. Hau te 50 i niʻa i te hānere o te mau niuniu e tae mai nei te manaʻonaʻo o te taʻata i niʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Rātou tei faʻaoti e faʻaʻore, e faʻanuʻu i tō rātou tere i te mau motu e ʻaore rā i te fenua nei. Mā teie hopeʻa hepetoma te mau pupu i te ʻohiparaʻa tae mai i teie mahana. Mai te hepetoma i maʻiri, tae mai i teie monirē nei, 60% o te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō Tahiti, e te mau motu utahia e Air Tahiti, e i teie atoʻa hopeʻa hepetoma nei. Collaboration avec la DG2E d'avancer un certain nombre. Maoti te faʻaauraʻa e te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa, mai inanahi nei e teie mahana nei, e maha rereraʻa hou tā mātou i faʻanaho nō te mau tamariʻi. E te piti o te ʻohipa faufaʻa i ravehia, te faʻaararaʻa i te mau pū e tiʻaʻau nei i te mau manihini nō te ara tei ʻō nei i te tau faʻaearaʻa, e ʻia haʻapotohia tō rātou tere nā te mau motu, ʻia ʻore rātou ʻia mou. 100 mirioni te paua Air Tahiti i te faʻaearaʻa ʻohipa a te fara 2 ʻāvaʻe Tītemara. Noa atu ʻua faʻataimehia tāna faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua ineine noa teie taiete manureva. E tei pāpū e ʻere ā hōʻē faʻanahoraʻa i te pae nō te mau fare fāriʻiraʻa manihini, inaha i mua i te faʻaararaʻahia i tupu teie faʻaearaʻa ʻohipa a te FRAPP, rahi te mau manihini ʻo tei faʻaʻore i tō rātou tere, e te reira nā roto i te mau motu, e i mua i teie parau ʻāpī, e ʻua faʻataime te FRAPP i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, te auraʻa ra, e faʻaineine ā ia te mau fare fāriʻiraʻa manihini nō te mau motu, nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere. Haʻapāpūraʻa a Merete Atohu. 90 i niʻa i te hānere te faito manihini i faʻaʻore ʻaore rā i faʻanuʻu i tō rātou tere i te fenua nei i muri i te faʻaararaʻa o te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa a te aupūpū FRAPP. Teie rā, teie mahana, i muri i te faʻaararaʻa e faʻataime te aupūpū i te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua haʻapāpū te mau pū fāriʻiraʻa rātere e vai ineine noa rātou. Faʻaea hoʻi ia rātou ʻō nei, nā mātou hoʻi ia hōroʻa atu maʻa, à midi, ʻaore rā, haere hoʻi ia rātou niho te navette a Rangiroa, te tahi nō Rangiroa, nā rātou hoʻi ia e parau mai ia mātou, tē hinaʻaro rātou faʻaea ʻo hoʻi i Rangiroa. ʻAore e tau pūpū noa ia terā, nā, nō te mau feiā rātere, tē vai ra te tae mai teie mahana, ʻaore rātou e ʻāraʻi ia e tupu terā tāmauraʻa ʻohipa tā te FRAPP. ʻAita nei, mai te peu ʻaore e mano, terā mahana e toe mai rātou, e noʻo mai rātou i Rurutu, nā rātou noa paʻi ʻāpaʻo. E ʻore paʻi ʻo Air Tahiti e ʻāpaʻo, ʻouʻou, tō rātou noʻoraʻa e tā rātou māʻa. Nā farāni roa mai rātou, e terā nā taʻata e tae mai, nā tupu mai paʻi rāua te ʻanoraʻa mai. I mua i te mau tāfifiraʻa i ʻitehia i te ʻāvaʻe Tītema, i te taime i faʻaea ai te aupūpū FRAPP i te ʻohipa, ʻua faʻaineine maitaʻi atoʻa te pū fāriʻiraʻa rātere ia rātou, nō te arataʻi maitaʻi te mau rātere. On a eu à contacter les différents ʻUa tāniuniu atu mātou i te mau fare fāriʻiraʻa rātere atoʻa nō te tāpaʻopaʻo i te mau piha vata nō te fāriʻiraʻa i te mau rātere, e faʻahoʻi ʻoiʻoihia mai teie taime. Vata te tahi mau piha atu mahana i teie nei, ʻua faʻaara atu mātou i te tōmite nō te mau motu i teie fifi. ʻUa ineine rātou tā rātou fā, ʻimi i te vāhi nohoraʻa e te pahi, mai te peu tē vai ra nō te mau rātere e fifihia. Pardon, des navettes qui seraient disponibles. Terā rā, noa atu i faʻataimehia te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua pau aʻena te moni o te tahi mau pū fāriʻiraʻa rātere, ʻaita rā rātou e tuʻu, e faʻaitoito noa nō te tāpeʻaraʻa i tō rātou mau ʻimiraʻa moni. Faʻaitoito ia rātou, hein? Tāpeʻa hoʻi te paʻari, mea faʻaitoito atoʻa te mau peretiteni, mau faʻatere hau, hein? Mea haʻaviti ra, haʻavitiviti paʻi, hein? Haʻavitiviti comme ça, e nehenehe paʻi mātou e fāriʻi faʻahou te mau rātere nei i te hau nei. 800 tiʻahapa rātere e faʻaea ra i roto i te mau motu i teie taime. Mai te peu e tiaʻi te aupūpū FRAPP ʻia hoʻi mai te peretiteni Moetai Brotherson nā Farāni, nō te faʻatupu i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, e taime ā tō te mau rātere nō te hoʻiraʻa i tō rātou fenua mā te hau. E reva tātou i teie nei i te fenua Farāni, ʻua fārerei te peretiteni Moetai Brotherson i te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te faufaʻa moana e te Arote Mareva. Rave rahi tumu parau tei tuatāpapahia e rāua, mai te haʻamauraʻa i te tāʻatiraʻa ʻohipa o te moana, te parau atoʻa hoʻi nō te rururaʻa a te hau ʻāmui e tupu i te tuhaʻa nō Nice, i roto i te rururaʻa e haʻafaufaʻahia te parau Pōrīnetia, tae noa atu i te parau nō te pārururaʻa i te mau ʻanimara i raro i te moana, te parau atoʻa hoʻi nō te ito moana, e teie mau ʻōfaʻi varavara e vai ra i raro i te moana, e tē vai atu ra. Mahana pae i muri nei, e fārerei atu te peretiteni i te faʻatere hau nui nō te ara moana ia Manuel Valls, e aha te mau tumu parau e tuatāpapahia e rāua, terā mai te pāhonoraʻa mai roto mai te peretiteni Moetai Brotherson. Te tumu parau tā tātou hinaʻaro e tāuʻaparau e teie faʻatere hau nō te pae nō te mau ara moana ʻo Valls, ʻoia hoʻi te mau parau faʻaau i rotopū te hau farāni i ō tātou nei, inaha, ʻUa ʻite tātou teie mau mahana maʻiri aʻe nei, ʻua māere riʻi te mau ʻoire, e inaha ʻua tāpūhia nā rōpū te faito moni tā te hau farāni e tuʻu nei nō te mau ʻoire i roto i teie mōihaʻa parauhia contrat de développement et transition. E hinaʻaro vau ʻia haʻapāpū maitaʻi teie faʻatere hau ʻo Valls ē, e haʻamau tō muri mai teie tāpūraʻahia nā rōpū, ʻua taere ānei te tāpaeraʻa o te moni i roto i te ʻāfata a te hau farāni e tae mai ananahi i roto i tā tātou ʻāfata, ʻaore rā ʻua tāpū hoʻi rātou nā rōpū, e aha ia te faito, e aha te vairaʻa o te tahi atu mau parau faʻaau rotopū ia tātou e te hau farāni. Terā te tiʻaturi atoʻa ra te peretiteni Moetai Brotherson, e tupu atoʻa te tahi fārereiraʻa i rotopū iāna, tae noa atu te peretiteni Emmanuel Macron, nā reira atoʻa i te faʻatere hau nui mātāmua, ʻoia hoʻi ia Bayrou tāne. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, nō te hiʻo mai i te parau o te huru o te reva, ʻaita e tauiraʻa i Niʻa Mataʻi e nā reira atoʻa hoʻi i Raro Mataʻi mā, tei raro aʻe ā tātou i te faʻaararaʻa ʻūpuʻa tau nō te ua e te mataʻi pūai, e maraʻa atoʻa hoʻi te miti haere roa i te tahi taime i te faito 3 mētera i te teitei āreʻa, nō te toeʻa o te mau fenua Tuamotu e Maʻareva mā, haere roa i Tuhaʻa Pae Matuita mā, tei raro aʻe ia ʻoutou i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te ua e te mataʻi. Te manaʻo Angelo tā tātou e faʻaroʻo mai, e rave ʻohipa teie i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, uiuihia tōna mau manaʻo e Naya Bennett. Alors, les Tuamotu sont en vigilance jaune. I Tuamotu mā, e faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te vero ua, i ʻAna, Makemauhiku e Rū e Hao, i teie mahana e ananahi, i te tahi atu mau motu, e faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa e puatou nō te vero uira. Les autres régions sont en vigilance orange. I mua i te huru o te reva, te ua, te mataʻi e te miti, ʻua faʻaoti te tahi mau tamariʻi nō Porapora, ʻeiaha e rave i te Maupiti Express, nō te fano mai i Raʻiātea nō tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻua paʻi mai i niʻa ia Apetai Express, nō reira tē ani faʻahou ra te tāʻatiraʻa metua tamariʻi nō Porapora, ʻia hiʻohia te parau o tā rātou mau tamariʻi, ʻia tae iho ā rā i te tau miti, aniraʻa tei ʻore ia i pāhonohia tae mai i teie mahana, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Roni Mufat. Noa atu te vāveʻa, ʻaita atu e rāveʻa nō te mau piahi nō Porapora e haere ra i te haʻapiʻiraʻa i Raʻiātea maoti e fano mai nā niʻa i te pahi. Pūai hoʻi te miti, tāpiri mai te hauʻa pihaʻa, te hauʻa mōrī, nō vetahi ʻaita e nehenehe faʻahou ā. ʻUa faʻaoti e nā niʻa mai i te Apetai Express, noa atu ē tei niʻa i te moni titeti. Alors, j'ai pris le Apetai Express. ʻUa nā niʻa mai au i te Apetai Express nō te mea iāʻu e manaʻo e mea hau aʻe. ʻAita vau e faʻahapa ra i te Maupiti Express, ā. Tāʻu noa e parau ra, e mea vitiviti aʻe, e mea iti atoʻa te haʻutiʻuti, e i roto i te pahi tē vai atoʻa ra te hōʻē vāhi tāoferaʻa. Un snack à l'intérieur. Te mahana ʻua hau riʻi te ʻāʻau o te mau metua, e tō mātou nei, i fāriʻi ia mātou, tiʻaturi ia mātou te paiti. Nō te mea inanahi rā, ʻaita e nehenehe e fano mai tā tātou hānere tiʻahapa tamariʻi i Raʻiātea, nō te mea te mataʻi, te miti pūai, ʻaita e nehenehe e fāriʻi ʻia tere tā mātou nei mau tamariʻi nā niʻa iho i teie nei pahi. E tē piʻi faʻahou nei te tāʻatiraʻa o te mau metua tamariʻi i te hau fenua, ʻia hiʻo mai, ʻia ʻimi mai te rāveʻa, hau te tahi ʻati manaʻo ʻore e tupu mai. E te hepohepo rahi tā mātou ia i tūtava iho nei, te matahiti maʻiri iho nei i pihaʻi iho te faʻatere hau. Hiʻo nei vau si ʻaita hoʻi ʻimiraʻa te tahi rāveʻa. Tiʻaturi pāpū mai tāpeʻa vau tā mātou hānere tamariʻi, nō te mea ʻaita e nehenehe faʻahou e, iho nō te ʻohipa i tupu atoʻa inanahi ra e, e aha te taime tātou e tiʻa ai, ʻia fifi. 119 piahi nō Porapora e haere ra i te haʻapiʻiraʻa i Uturoa, e ʻia tae i te tomoraʻa i te ʻōpaniraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻo rātou teie e faʻaruru nei i teie fifi, ʻo tā te mau metua e peʻapeʻa nei, ʻia haʻamata anaʻe te tau vero. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, teie te tahi faʻaararaʻa i te reira nō roto mai i te faʻatereraʻa nō te ea, i teie mahana ʻua nāʻahia 70 rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi dengue, e ono ʻo tei tāpeʻa-roa-hia i te fare maʻi, nō reira ʻaita atu e poroʻiraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi te pāruru maitaʻiraʻa ia tātou, te tāmā atoʻaraʻa i tō tātou ʻāua, te auraʻa, te mau vāhi i reira te mau naonao e ʻōfaʻa ai, tei reira noa te rāveʻa nō te tīneiraʻa i teie nei maʻi. Nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, reva tātou i te fenua Marite, nō te faʻahiti mai i te parau nō teie ʻati auahi e tupu ra i Los Angeles, i teie iho ra tuhaʻa o Altadena, inaha noa atu e ʻua topatopa riʻi te faito pūai o te mataʻi, ʻāreʻa te auahi tē tāmau noa ra i te ura, hau i te 10,000 rahiraʻa faʻehau tūpohe auahi o tei tonohia i te reira, nō te tāmauraʻa i te ʻohipa e tūpohe i teie auahi. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, 130,000 rahiraʻa taʻata o tei faʻateahia i tō rātou nohoraʻa. Terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Naya Bennett. Teie te huru o te ʻoire nō Altadena, muri mai te ʻati auahi tā rātou i faʻaruru na. Feiā tūpohe auahi nō Los Angeles, nō Arizona mai, tae noa atu nō te fenua Mexico, 10,000 o rātou teie e ʻaro nei i teie ʻati auahi. ʻAti tei faʻatupu atoʻa te manaʻonaʻoraʻa o te tahi, ʻua ani roa ʻo Donald Trump e ʻia vai iho te tāvana rahi nō te tuhaʻa nō te fenua nō Californie i tāna tiʻaraʻa. ʻUa ani ʻoia ē nō te aha ʻaita te tāvana rahi i faʻaʻohipa i te mau pape roto nō te pae ʻāpapa toʻerau o te fenua. ʻUa pāhono atu te tāvana rahi ē, e parau haʻavare teie. I mua i teie fifi, ʻua haʻamau te huiraʻatira i reira i te mau tauturu, ʻahu, inu ānei, māʻa, i teie taime, hau i te 130,000 taʻata nō taua tuhaʻa ʻoire tei ʻere i te nohoraʻa. Noa atu ē ʻua marū roa mai te mataʻi i teie taime, tē haʻapāpū atoʻa nei rā te pū hiʻopoʻaraʻa reva i reira ē, e pūai faʻahou mai te mataʻi ananahi ʻaore rā ananahi atu ā. Terā mau mahana teie atoʻa parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō monirē nei, faʻaea noa mai ia Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, te reira haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, tē tāmau ra te ua i te topa e homa, tītauhia ia tātou ʻia vai ara noa tātou i tō raro mataʻi, tō niʻa mataʻi, te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, mai te peu homa tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ana e rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.